saya udah nggak ngasih obat apapun sama sekali, malamnya tidurnya bisa nyenyak. Itu sih yang amazing, yang saya wow it works ya. Di momen saya mutusin untuk untuk pakai ini adalah anak saya sebenarnya batuk-batuk. Jadi batuknya udah lumayan lama, udah pergi ke dokter, udah pakai obat juga, anak saya ada alerginya juga gitu ya. Obatnya udah habis, biasanya manjur nih dengan dokter yang biasa handle dia gitu ya. Tapi ini sudah obatnya habis, tetap aja tuh batuk-batuknya nggak berubah. Terus kemudian saya bilang mungkin efek udara kali ya. Cobain deh, kita coba cari purifier yang oke gitu. Terus ketemu dengan produk ini, akhirnya coba. Di hari -1 sebelum pemasangan, anak saya masih batuk-batuk malam. Nggak bisa tidur tuh sepanjang malam, kasihan kan kalau anak kecil nggak bisa tidur kan kasihan. Padahal itu bantu dia untuk tidur yang baik, itu bantu dia untuk badannya bisa jadi sehat. Dia nggak bisa tidur semalaman. Kemudian keesokan harinya datang produknya, dipasang. Saya udah nggak ngasih obat apapun sama sekali, malamnya tidurnya bisa nyenyak. Itu sih yang amazing, yang saya wow it works ya. Yes, dia kan ada fiturnya dari air purifier yang lain. Ada indikator warnanya juga ya. Yang menarik adalah beberapa lama sudah kita pakai, itu tuh lagi kami nyalakan di kamar tuh warnanya udah warna biru. Artinya udaranya udah bagus kalau saya baca dari manualnya. Terus saya punya anjing. Terus habis itu saya masukin anjingnya ke dalam kamar, main sama anjing saya di dalam kamar. Nggak berapa lama warnanya berubah jadi agak purple, agak keunguan, ada berubah jadi merah karena saya setup di mode auto, jadi dia langsung bunyi lah, istilahnya langsung dia kerjanya lebih keras gitu ya. It shows kalau sensornya ternyata lumayan sensitif juga tuh, karena nggak lama sudah anjing itu masuk langsung berubah tuh warnanya, atau nggak lama sesudah anak saya kan suka main di kamar, jadi di kamar dia punya banyak bantal. Terus habis itu ada selimut-selimut karena dia suka yang fluffy gitu ya. Dia suka main tuh loncat-loncat, lari, lempar-lempar bantal gitu. Nggak jauh sesudah itu terjadi, biasanya warnanya langsung berubah. Jadi menurut saya sih itu mengindikasikan ya memang debunya berterbangan lah. Anyway pasti di rumah kan ada debu kan. Dan alat ini bisa mendeteksi segitu cepatnya. Bikin hidup lebih sehat. Oke. Thank you, Pak. Pure If, improve your water, improve your life.